Inna Ertra kunamtum madawasa Facebooka radimen andam. Inna Ertra kunamtum madawasa Facebooka radimen andam. Ertra kunamtum madawasa Facebook radimenam. Sambatala uyesatte kishakim. Akusumam akontalam sambata mela Facebooka kabardama bejalanam guru belana shaskol ke sonam. Inna Ertra kunamtum madawasa Facebook radimen andam. Inna Ertra kunamtum madawasa Facebooka radimen andam. Sulluma emete kisha salamatok miluta bertra kunam tumma dwasa Facebook radimen muktul gomma afaidangan katnamin tammo ko kaya si teluya shebna sella tela konsatam aluf ke bare shebna sel daude sambata melandam inna mere nasma kamaloma matrebe osonna sonasim irko kudus kadrette ko kigasuma darmne keda minta asatanam ananena matrebang magde ko sana sulum ko tulang. Ertra kunam ko ibsa demokrasia sungda erkagdusu kadrete ko kigasumam darmne keda minta sattam abarma way kunam gar saswa bacho kikno sunmasi katan adi dikdan gaski inna shi nun kala lakshiya bachowa kunam garwa batafloski unkugosh gusumwa shabi suda saroskolki wena kogosha majwa kitenmasi kikamfat kuma nabu kuna magara bacho si lakas kishugi fitetos mana bacho si itakilakin wena baishta dob kubinki bacho le maktu wasgasuma bacho si intiki lakin bacho ay nikshama idilki mukallab gasu gatkalumtan feda ana kimi bidan gol kabriya nashi dum kallak shiya wen bacho ganaga atimaski kama ishtadoa amana kallab kunti mabuna أما نقول كوبيدي مسطاسي وين كسكن نيما نكسكن بچو أكن تفسكن ولا ما قطعو كيكا كشاس كوما قطعو أكوس كوسكي أبار ما وينو كلكو هنا مكاروا سامي كنماسي كشيري هاي كنماسي أجاري وتكينا نماسي تنفيد عندكو سيموا كوساسا موا به يتكيموا به نكسكن نيما وشيء يمكن داس كشاناسي وين بچوا بچوا بشكو داس كام فات مو كوي بيكي وين أجاران تكوسا سامو أجاري تلاكسون نماسي تنفيد الدعانغلوا وشيء درجة لكاسكي أي دمان أبو أجاري دريسك شون نماسي نيكس كنيم سنو أكسنا مساتاسي أجارينا إن كله كوسو وشيء هايدو يتاكي لكن نا يمشي كشون بسا وشيء هايدا لكوسي مو يتاكي شابي كومي غوسماك تاكي كومي غلي غوسماك تاكي لكن إباتك يبيش كشور كوانان أجاري درجة لكاسكين هيدينا كين كفلون كوانان وين كتير مسبوطة دانا سكيكيو مدوانا كوسكين بول نقطعنا بوم وشيري بتشاس كوي بكي شابي نيلو أقولون كجانكم ما كهنا فري أنا كي من دنيا ما كبريا ناش يورم كلا لك شيء وين بتشوسي بتشو بتافلو سنوماسي كمني ما أبايش سندو أمور كبريا وانا بوم دي مالا أبايا كن نقول ده ناشينو بعدين سندو كوا ده أمور كبريا وانا بعدين سندو عليك شيء وين أبايا إني بوسمو إكين كورتو كده عاشين وين نتريسكي وانا بوم إنا
نكمي مجال عليه شاكي نكمي كن كنا سنبات كي غوربو وين بتشو أمكن وين بتشو أمكن فسكي لنا سيك كدرو بسم كلا لكشيا عايش نسيابوا وين نتين بس وانا بني كيس كنا من كده يبسم سبتاسي أجارين كاسكال بوسيما كاندوا عنده كده فوسك شيء كان كباي موضوع لكن إن كمان دا إن هيدينا بو إن نكدينا بو يكاتاكي كاني تكي إن تبلوا إن كنا بتشوا إن كنا يتكز بسما كويش بتشوا إن شابي مود بسما إشتادوا وين نرمي ما يدي تبلوا إن نرمي إن بتشوا أتمسك كمان كساسا موجو أجاروا تام كي عايز بدأ تكو بسا وين أنا بتشا سامو يبغى جدا بس كان تجربت كمان وين أبون إن كيس كنا ويك دينا يمكن هي ربما كذا بتلا سنوا ونام جارا وين إن نكدينا بو بيه وكوز جموع كتاكي تما ديكتريبان ولا أمور لكذا بارما تما ديكتريبان قتول له كنا مجار نانو سموا كتاكي تما ديكتريبان ولا سكينة كوجوش بسموا كنت بسموا كوز بسكي وين أبونا تما ديوا دوغلا سمكلا لك شيء إيش لقى الكوسي ولا تراك أسكال الكوسي لاجين واقع ما دي الكوسي كنا مكشامو كابو تما ديكتريبان مو بو وإيكونا ونكوسي دادا كوشي يانكتا كوشي دانو دا أرسيبا الكوسي نمكشاموا أي كنا متكين كوي بسكي إننا هيركلا كتاكي تام كوسي فاركين الله أبا أكوبينا أبا كاشا أبا كريستيانا أبا سلاما أبا أفرد غانما وينانمي وين فانكان من تام كوسي فاركينا كنا كوشيرا دانو دي كتر دي مكلا لكشيا تماديا كوشيرا كنا دي مكلا لكشيا لكن سلم كتر دي مكشيا كوشيرا دايشا كتر دي مكلا لكشيا نكالي كاشا ميكي نالك شو دي منو كاشين كي شو دي منو أسيرا منال كي جامي تانغالي كي شو دي منو وين أبو إكنا كنا كوشيرا كوموا كريستيان كسامة بورمي أسلام كسامة بورمي أفرد كسامة أفرد ككبريمة بورمي بنت كسامة بورمي ولا أرثوذكس كسامة بورمي كنام ككوميوا فرد أكو بنت كسامة أرمي كنام كسامة بو كنام كشير كسامة ككوميوا أي كنام يتكلم بوليس إننا كتكلموا هذا تماتا كنام اللي ده وينا أمي أكو بنيرو بوليت كالي كيمة أمي أكو بنا نلوم ساتاسي سياسة على كيمة سياسة نانو سياسة اللي كيمة ما هو أي ندونو وين أنتكلم بوليس كتنا أبوليت كانوا ونينك بوليت كانوا ونيه ما يدانو مي بوليت كلا لكن بوليت كانوا ونيه سميروا نانو أي ندونو وين أنتكلم بوليس نايسو ما ورينو وينا أي أشنو نا كاكايا داتنا مسلموا شابيا نام غير سلاس كولانا سي تراكاس كالسون دعنا دي دكيمين مسلموا فركان دي دكانتي وشو دي تابو كواكي تنفيذ عندو وين كوبين كوا مجوا أن كشيء كنام فردان دا عفي فردا غاسموا هلا كي كنت فين نماسي كمني من كده كوسكي كتابر موا أسلام كوبيني موا بنتو اللي كي كنت فين نماسينا كريستيان دا كاتوليك كوبيني مولي وين توما دا كي كنت فين نماسينا كنام فردو اللي كي كو تافكي كنام توما دا كنت فين نماسينا إنك تساتين كوبين بجا كواكي كنام أسي أسلام عليك شيء أسلام موك شيء لك سوناسي كريستيان نوسكي كون فوردا كي كنت فين نماسي ديجنيال كي كنت فين نماسي أمبوبيا ولا إنما تكمل كي كو إداد نماسي أسلام موكات جس كشاناسي كريستيان كشياكين كريستيان كوبينو كوا كنتيرو أكشام شيا كنا مقار ساسم دا كوسين بودوا أيه كوسين سوينا كتكين نماسي كمين يمدمانا أسد تبوكاس إننا أفوردوا كي كريستيان ممكننا أسلام ممكننا بارين كين جس كشاكين بارين جس كشاكين نونا ولياسي كاتو أكشاكا سوناس كمين من كده كوسكوس إننا بوا غارين توم سمر وينو دوا في تدكشام نبانا كوسكين مفبريا مورا بنا عاش مدن كلا لك شيا خلي كلين نماسي جيت كولكي سرات كولكي منو دا سموا مدبا فيس مسطسي إننا كيوكي سلاس كانوا البوسموا ما يدك كتير بوس إننا كن في دمو بوم كوبينا الكورة ما تمادي على سياسي على كتافكي بتشي دمان كتير نماسي ونو كناما لكن بتشوا كناما عندي كنام بودن كوسيمان كناما ونو كوبينك شامو أبي كوبين ما أو كريستيان أسلام كشامو بوم
kunam bodo ankin kunam kushero ankin ka to aksham abriya kushero boda ngadel ksham kala kontiki wena laki kutken masi afi furud kitken masi kusosni nang sunasi nikiskin daman kontus na kusimobu ito gaskos wena kusosun bayan da abriya kushering sala das kokoma lir kwa kusosun maite le kala ko binki nas busso tam kisham tam fedwa abu ko binala abu ko binna samsatta si aku binna samsatta si siasa likim menus aba asila na samsatta si kristian tuma dala na iknakt fenis buski nonna nan winan wena kuna magara ekenin tablena kusun buski ntablena abaye oduka somne ke danditta kuna kusher lili kan ide kobin pare kobin alana kobin kan de bisa eliki henke kwe manni mai ai kobin kushodite wala silam algos ke kristian algos ke annias kushodin shama katak lakin yena kusher yakil batada sum kobin kan le buso ko kitabin kan le busiya wala kobin no arhes kiko kusher yakil batad kshaki kusher tumma daluta me kusher yakil saroda sum kitaban kusiya وين أكو بدأت مشان إنه كشير واي بيكي كان سونا مخبريا لكن أسلام كشيا ونامو أكاس كان كوسي مسيرة مو عادي أكيد شو دينا كريستيان كشيا كريستيان عنده كنام كاس كان كوسي كريستيانو أسيد أكيد كشوتا أكيد شو دينوا ولا فرد كشيا كي وين أدقين فرد أم به كوسي ما أو فرد بودي دوك سيموان له ونام بودان كوسي مسامر وين دول له ديا كي فردنا هذا ليك شيا نو إن كان له مديكي سامروسكي agar ki ko bin ki shodinwa wena bunna nikdena na target dugula da mikomni abara maki ba abrahandi bu wala kadana usul ekshano wala kushitin laga usul kontima shabi usul kshana wen ko bin job bu kuna masi waganga di del gen sara ko kuna tuma da ba abara ugebe ma sabege gaja ko bat kanding wat bin ko sharing laga au lagin mit dari ko koloma salan porki وشيروا لقى كونيا كتون هيدا كوميني ما وشوفوا فوا فرد اللي قال لك كوبيني قال لك شيء أفوقات كوينا كيكاني كنا ما قالوا أنا وينا كمية فوقاتا إذا كوبينا على وشيري عن جيد كشاد كوسيم كشاموا ما نيم كنا متكين قولي بسكي وينا سبوا تصديا كنا ما قالوا كوبيني يو كنتكي ها كوبيني قطو كوا كيتو كيكي وينو كوا كسود كي سرقا تكونا بديا أيوك سيبسا وينا كتوركي وشيري كوكي ما جلوا هاي داريسكي كنامي توما كتير كي جاسون ماسي نكسك إني بشوف فواي كومين كوشي ما كوسك نقول كبريا وين إنك دوت تمتانا كاسابوس وين أباي وشروفا كوفان كتوكا سموا كوبينا نويا وشيري نانو لاجيا هارو داسي نبتشين نمك شامانا كوبينا نويا كشيريا كيكي مجانا دارين ودنيم كشام كلام كوبين بوسم كنان تنفيدا أنا كيم كلام ده لكن بابرا كتاب أنه كتاب أنا جديد كانتيا ولا إسرائيل كتاب كلويانا لقالا أكو بيني بوجا كتاب بو أكو بيني كني ده كانتينو هاي إسرائيل كشيري ده لكن إسرائيل كشيري لغوسا داوود بوكشانو أبراهام بو بچا دمان أنا هذي ده كيكمشين داتو بس عايشي وين أجارو سنو ماسن لكن وين أيه كوبينو ينام بيه كوبين كوديم كوينامي نغوسه ولا النور كتاب كوديم سامون كي أجار أستبل كتوغمي لكن هاي ساتاسي وين أجاري أنديمي لو كتوغم مجاروا وين بدأ راجع كنتي ساتاس جدا أجارو دريس شلون أسي ماجيا أجارو دريس شلون أسي كسبتيا وين بدريس شلون كسبت كوسيم ساتاسي نو على يسبو كمرانا بجاروا بس كشاني وين أبو أجاري أسيدابو شو كجابينكي شو كيفيتونكي أبا إن أجارانينا بدن أسلك سبو أبشان ناي بابا إرسسوا أبو كي أبا أجاران سلوم كيتين أب مانجيرك شانا وين أبو هنا مجارا إن نجاتينا تمام ما يتركسون بجوسك هنا مجارا سي تمادين على جبتك كم كوكومواي كوبين ما نتاشينو كاتكينو كوبين ما نتا saat ki kobin kakin kono ashin gurto kiya feskom sabu ashino inkida kono kuna mat kono kabin kama gurto kido ashino inkida kono wena mai tab saat kataki no kuna kushera kobin kusi dat kote gno ashino
furdin etti kom taga mashino tumadin gada koma ajalaki kusibe naibu lili gweta tiki kusherin furdetena kususnin etena agarin na faktla li mudega di kusherin nan kubina inna ibu bisarot kawiki agarin asibadat kawki oira abaye oko gasomanda agarin saradas nafun ko kamushrufu akakaloki agarin tumma dasbadat fadin kallalekshia kubina moina idoir kitab ganun kubinana idoir kitab kimni suma kanda kitab kansan kosim kitab kitsana or kitab bagariasi battat kor kagare tumma dak battat shaki gada sum kitab kitsa kosim wana ekenna kitab kunam garam wen kubin bujab ki ko gosmanda kubina no manno aba siyasta ni kimmi akidis gosmwa sella sin nok male ni shaki sella sin nok male shaki ina siyasta datin ni namma targadal datin ni namma wolo ikis kinnema akumut kana dagatabu datin ni nam golubu badde arkel miki ina kubino kolle libaj golubu lage buram be ko simambe ola niten da maja ko biso kese ke gamun shamwa ay damana tarkin gojus kunam ga wanna tarksun gojus inna tarkis mo qaldia kunam nano kitkeno wina kunam nano inna kitake bursibu ay ko gojgusso ay kisnan dadino arabiyashino wina tilla sunara tamikish mfatshashun tamikish dangrasuni wina bin katena ikel kunam garwa in damanena kitkena kogosh gosmwa nadron hen man kosgoske wina kin gata bar men kala bum ekena kunam kushirwa aynin bile kakoyanasi kana salama abaishta dan kosgoske wina bum na abaishta dena ay sabtasi kushirang nanasi akdursu kushirang asbagno nanasi ay sabtas kakdursu semua win gato kitken gojus wina bum abaya in bachela bushkusurasi bachela niskitat kodinga na ikken bad nikdo leksan ke laga sasa ko bin ko kam nisila nyate ne boshla ashi kosla data semua laga sas kanuna la yitsa kitema bacha nislandia kunama karana win nisula kiki inna nislena bum ushira ngasi lagi di bala maji sala nasona ski plus macam jama wana bin bachena haka ko ting shama aga kushit laga sasa ko bin ko maji sham so tasni bajena ertral kiki kunan din basi shabi wala bushsuna sigata bo yaksina gus inda yaksina gus minalle kushirin kaskata ko tim sana yaksina gus wala binna katakekina kunam tumma dala kon dada tagam bubiya kunam tumma dala kon dada sarat bubiya shabi kunak shamwa shabi misna gosun shamwa shabi tuksun shamwa ay katak kunam gara ikkina shabi nan semua mai kitaki negatina dari sumber muske dari semua kaldia kunama gara babra kos kinama tumma danda koniya da tilla pajiro sum kinama guji ana makli andar ga jallubu abaya ki bakti falki tiksuba kinashik fauna ingdata lagi mintasi ka ke ki kakita daris ki kinama agar anda kabria koniya fajiro sum sulbe kinama lakin kunama tama wena ikit shenasi kontubare shenas kosat shenas daude ke fana kalkos kina mandak kima marida kosas koinamma tarkumma la tahahun kutkimma ina agaring darin kusoki agaring asi udaka kusalakanki ay damanada gujab darin kusoma kwala kunam tamma ikit shebarella ka koski مش ما يتكلمينه ikit shebarella ka akshibu bitaragas kishaki teknoloji fajana kuaki kuyabu kuyabadabu gasu farka ka kuski kaksha ne farke alle
agari dargas lakanki ninam take angu danda ninam take angu kisha ini gello kwa agari ast se bunun ke kailor kalla lekshia targetin matire وين يجي شيب باري نعم يجي شيب ناس عند دولة يجي شيب ناس كنت باري دا شيب ناس كنت باري كأكشن تركزوا مع الكوباتكي وشيرين دارين كسو كوينا ما كيما مروي ديا تقوم كوينا تام فانا كندا كأكشن تركزكي لكن كنا دا أبريا نندا أينيا في الترس أينيا كسوكي إنندكي فجناس كي جاز بوسون فانا كنا الليلة كنا مقارنين الليل تركزكي وينا وشيري دنو دو أكتراليم كلا لكشيا كنا من لكن أنا وشيء يكون أنت كان يسون كاندا وشيء يكون أنت كان يسونا أسيب كوسيم كشاموا وشيرنا ما يدك تكمل بس يدك تكمل كم ديا ساعة الشباب سلة وتيالا كمي لكاسكي ونتيل لاسون دناربوا نتيل لاسون دناربوا تلاسون وين أبو بتشا سلبو كابو توما بيبو كابو تاو بريتو بدو كابو أبايا تو أنا كيلو كان نبتشينا وينو كبتشا سوينو ككبيني مكان كوسيانا أتيله تركسون بتشا إيه وكذا لوي أبو مي أبوهن ندم مشاب لويت أبو لويت هير أبو بتشو سيني بندكيا بتشو بتشي إكشاموا إكشاموا نتاك أمانة تونيا بتشاني بتشكوينا سودو كارانتيا سودو كوين نيكي كنا ما أسكشان لويلا لا جيت نيل نيكيوكي كنا بتشو ليه لويت إلو كنيكوكي kan tu ni kedelo ka ko fan tia baca ni baca ini wala bu baca yomkin sulubo ka malo ka apri mal se bunamo bu baca na baci me sumagara kusina ni kabria lakin baca ai damara kusin shaman ke bosu wala bu ina uliya ba ma to ki kushere baca shaman tak aman to mo ni baca ni baca kuna magara kuna baca tamata nese budadera skomwa أمانة توس مكان كوسي موانا يبينكي كمان كوسي موانا وين بتشوف سيسات شبار سلة بياتا تسكشوكي غاز مان كوسي موانا وين بتشوف سيسلان سودانا أنيسكو موا شادوك شاسو كوريسكو موا بتشوف عالتوس بناكي بينكي غاز بوسم بتشاك شاموا أو كنا مكان وين السي أمانة توس ما كوشير أجار كوسي شاموا بوم نسبة داسي كوماتا أمانة توس ما بتشوف سيله بچو اكشيري بچاك شما كتاكو بني مسكسن بچين كورتو بيجالا بالا ميكان فات كومو لي نفس بدلن سوي شيروا او بچو اكناري ناسي مره لبي باش مدبي سنه انا دغس شي لكن بچو اكشير بچاك شما ستاسي جدا بچو بشكونولان كان الكشيا وشيروا انت دار بوج بس وشيروا انا يبشاب ستاسي اي من انت دني من نتا كان كلمينكي وين دركت بيشو كترفو ميانا وين بچوا وين ممي شين ديدو منكي فينكي وين كنا نكوش بسماي بوا اي واجي اسمي كندرونا وين ابو كنا كوشيرا بچا واجي الكوسيما ارسيبا الكوسيما بچا شاموا كتاكي كنا كوشيري بچا لا امانه داود ابو اي كشا انك دمبي كي اودا وين انمي وين السين كوبنين دادوا أمانة توسكي كوبينك باتياس لاكسموا باتياس لاكسيا إيكا فراكيكا أي فيتيتي قال لك كده بتفلسون شماك تنقول بس وكلاسي قال لي نوجل لك باتكي لاقي كويش كترالي ما وشيت لاقي توسكي فراك كيا تينا وشيت لاقا كتير ما كبينا تينا وشيت لاقا قال لي موجل لك باتكي تام كي كويش كترالي كي لكن تينا تام كي لاقا ساسي بددارا وترونا بو لاقا ساسي هلسكي كذبوسنا بشيت لقاك شاكسون وانا بو قال لي مجلا نيجي يشيما ايوا كمالكي ايوا كمال غمو كمالكي هاد شون كيمي كمالنو يكن دوينا تاما تنفي دندا لقا تاما وينا قال لي كيدو لينا وكشيما او قال لي شيبه او شيب كوساتي او قال لي شيب كونتا لك سان كوكشيم ديدو اي في كولوكي لقا كولوكي وين أبو كشير بچا كتن إكان فانا كيانا كشيروا أبو كيلا كساكيتم كلا لكشيا أي إكان فانا كيانا أتيل كوسكنو وين كشيروا ما جي كيتم كلا كيتم كشيا بچو أكمل لكسو دات كوسين كشاموا كنا مكار موجا كومين لكس إننا وقال تكمل كشاموا إننا كلينكي تمار بچ الفايت دا
Ota mua abaya mishtas mua komino atiabu bachi ya mishomni kito akango kuskumanga bachi ya mishomni kito kiki bachi yakin ikam kusa sobu kusheri tuma kitribana be kusheri fudas kunu laksuna be kunani kutka lausas laksuna shamsha shabia mudab shabia sunu kubiki bachi ya engabiba ukalasi ene aki tiafada eishaskia eisha enesi na kilin kisuba aishos na kila me tok na fanya atile aba we abaya ni atartua na sobul fetta anna akwa mamene aba nakada dani signe dani wana bun aba aisha si aba tunna fana bi uno abi kasuba mati ala bunan nande wana pia targana kelu wana bun nama nam ushe komma ditta din komma me la islam shama kun kristian shama komun shama kataki kuname tampakusinfan kenalle wena kobina akili dabget kasaki ayin bile la gumat dauda kusin dadwa ditiabu kunam kasama akakutkeya kobine wabid dala islam ani yakushodi kushodi itala kristian ani yakushodi wala dina kushodi mana udia kushodi lakin kunam sas kiliki kushedi kiliki ma bacholle islam kiliki ke kristian kiliki ke wala ay kusin kushedi kiliki shamwa ay kusima aku binna nama naku bikisu ko buluko ay ko biye ngi shamwa nam ta fe don nakitaki kusheri bacha kinanda darabulle kata bu biya tinda suna shamwa ke bulus wana busasi kuna garwa bachwa ay damana bu unsi bilki shamwa kitaki absi inna bachena akdani me doa dikya au siyasta no ani akdi doa tiabu siyasta luwa ki targediana kalmiya kitaka bulus siyasta luwa ki wena kusheria itenda kugol kusumaju ay itke golus wena agari yakin saros kishaki gon uja kusimishamwa kimja kunja kubiki ngatenale ntabera kibiki oso de maisha na rasulullah tamran. Okay, and pasha madno samaro no dela marana talenana koske na miximo kaldea samaro no dela agasala pegit madela mara madela continua na miximo kaldea tria wena tama wena kunama nankana kisna ko boshke tamunna bachiyan anna gatena kutat kinextan teske mo leko na tafra kerana he mo marana talena dimina mantiashu inna satka tena hengon kabria nama garona saskit ke ko yuske wena po marana taleni yara dimina ashi mantia kallo maida inshallah inna le abria ashno adi mara kaksho kala di tebuki mara dat ku biar kos kabria mara dat ku biar kos ke mara dat ku biar kusi mukalla sha oi ka gumutille sara mara kos ki I kaki fesko sodan shamu ana a I kagas ku tam tablo ak ki kas ki tona shamu ana mai da kamni nes kabria ora bu mara ice cream kogni kena mara in ka kogni dia mara duma dini agasala kusina le maradum dini agasala kusina wana bu wena ita dinwa me weka itna maro me dede mi kula buki ikak sheminana kula buki ikak she sheminana priya nike da buki kiske sate kiske salet sanguna ok fodana le wana buki inni kera e ayo kitab tale niki ayu kita la tale ni ora bu tale ni ya mini gum sabta si ayu kita la angkat mi wo ini termaro ay ki mara mi sham sabta si ayu kita la agari mi ki ayu kita la tale ni mi ki wo ini ay mara ku ina bu dunia skishana sanala ayu kita gumata gamuna fogas mo kusina ambos ko ni makosina wena dumo ak degat kishama tabit bai kina am kusina inna sina marwana thale ni wena ella kosaki dumia ko pas ko tuki obi ko ki gamun inna dum dinele kusin kishabu siyas tala mara aishino thale ni aishino dia awrite tabu mara godia wena tale noa ainia keto aki
إن مرانا أكمرو سونا سونا ورابو كنا مني إننا كن تامير كوبدس فان كنا كولا تا كويكشات كلام فان كوالنا مرا دنسان لا دي دكنا كشان كلام إن مرينا إنا كن تلني ني كنا مغاربا إمي دو موكي وانا جي بومو وانا بوكي مرا أغارا سبو فيتو نونا أغارا سدبو هاينونا أغارا سدبو نيبچينا أغارا سدبو نسنا سنابو بيا دومي كالا أغارينينا جينا بيا دومي كالا لغياسنين بينا إنا مراك شامالا أغاروا تليني كشاوسكي وينا أنيان كسي مماري واسي أي دبانا دريسك شوان أي دبانا دريسك شوان وينا كالان كتوس شوان وينا كالك كنا شوان كوكاراسي كنا مماري كانتي كنا مماري مرang ngadi dekana in marang ngadi dena e tama farke na darbis kiyoki tama de ki dika som sabta si mara kat kaina madita kunama mara indimua agari asilak smaga mara le kain kaina agara asiski agara skim biki diba sa buskshaki kaula seres kuski نيل يا بغار شود كي مسؤولية يا بغار كي كمارو سو أغاروا كي وين ماروا سي أينيا كسرك شو كي أينيا كي كنوس كي لغاية لال بكونا دام كنتي ما وين ماروا تكي كوس كي واقع كده دام كنتي كده كوسو ونو في تيتا سبيس كوسو كي أغاريا سي دريس كي شاسكو إننا كلام ده سياس ترى ورابو Marangunia agare as dabu bilchina agare musunshon as dabu sanana agare ko mengelin ni masi ay tabana no tingine ki misna gannosi maragu thalena budi moana oina karno kan wala bu siyasat ala di mala marad budi moa agar men kinama agar وشل كنا مواسي مرات كي agar وشل عند بنايشين agar مين عند بنايشين مكلك شا أنين كنا عند مكلك دتم سما دكانك agar سما دكانك قانون كاينك مثل كاينك ذات بو بيارا إننا إشان بي تقدم تبلي كنا وانا بو مرا كسو دالا مرا تبلي بارك داسون إكنا أي داتا أجارا مشلوس كشومو أفكس داسون كشاكي تلا داندل كنتي نالا أجاراسي لويتي كيركي إذا تيشاس كوركين ناقص كدافو أيكت كمني سبو أجارو ينسي كساكشون أجارو ينسي كسون مرا مشوما لويتو أكبين كام تلين واديا ونسي أقص كشانو هنا أيانا كساكشون كل أبو وندا تو أتلا تكيدا إننا مرا بودموانا تلين بودموانا أجسام كسيم كتير بعد ولكن كتا أبرموا ونو أجار مسؤول ترينك أجار ميسك شوما كلام كينوس إننا كمينيسكي إشومو مين كين كوسم كشام سب كاسي أجارات كين ما بو إبش كشونا مسؤول تان كينوس أنيسكي تلينيا سنا قد شوكو تام سب كاسي وانا أجار مشوم سنا قدوا ونطلع ده فيك داكي أجارات كيرنا كوسكي كيريا كينوس وانا بو مرات بود مالا أجارس كيسنا أجارس تتوسون أجارس كيشان دانو توبيا إملانوا مرانده ثالثا بود موا مروا بدالا كواك سبوسكي مروا إكمليل كوا مايدوسي إبنتكي
بايو وسي إن إشانينو إن قادين سو أجارو أتى هلي نيت مرت إلا جمعة توكي سلام مدرونوا سلام مدركي نبي ميكانوا نبي ميكي تاني جمع دبان وسيدة مرا أدبودما وانا بو مرا أدبودما لنا هلينا أدبودما لنا إنكس كنيما كتير ألبا bari ini kisah mukoteng kenal domina syansat kasi mara taleni takoso dani ide talena mari tabu koso dani jawa afaidangan kat namin Ertra kunam koipsha demokrasia sungda kudus kadrete kokigasmam darm nekdena minti asata inna sikshakem minti asalla isha matre bangela kekutulen Inna fayangom mena ertra kunam tumad wasa Facebook radi menandem. Afaidangan katina me kutle jalla basa aftat ketemkin. Tamas kosana mekmaka maloma matrebang esasyabu inna si kosakem. Isha mata matrebang adep kakas kalena ta sulumasin. Tamana kekudus nisili ari tomuna.